Yes, goal! Nice try. Good try out there. I hit the song. Keys back. Oh, Matt. Josh. Good try out there. Chase.
Ooh. What's going on, man? It's the graduating team. Yeah. Well, I have no idea. I didn't. Whoa. Right then. What if you go to the other? I mean, I don't know. Nice pitch. Come on, Josh. Now, you know, though, if you don't come really early, we start playing at 7:30. Oh, yeah. We'll see what we do. You park down there? Yeah. You do. You do. Take it. It's 11. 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